معنا نهج حياة جئنا، تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагь буюрса, сизге бугюн бир сыйлы асгьабаны гьакъындан хабарламагъа сюемен. Умар бну Хаттаб, амирил муъминин. Барыгъыз да билесиз Умар асгьабаны, къардашлар. Амирил муъминин, оьзюне женнет булан сююнч берилгенлени 10 да адамны бириси, дюньядан окъ сююнч берилген. Шону уланы Абдуллагьны гьакъындан болажакъ бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса. Разияллагьу ангьума. Абдуллагь, къардашлар, муну атасы Умар асгьаба, анасы да муну болгъан Зайнаб бинту Мазъун. Муну къызардашы болгъан, къардашлар, бизин бийибиз Мугьаммад пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны агьлюсю Хафсат болгъан. Муну родной къызардашы болгъан. Бу Абдуллагь, къардашлар, бу ислам динни гётерип гелген, яхшы айтылгъан дёрт Абдуллагь бар ислам динде, къардашлар. Абдуллагь бну Аббас, Абдуллагь ибну Масъуд, Абдуллагь бну Умар бну Ас ва дёртюнчюсю де шу Абдуллагь ибну Умар, къардашлар. Бу оьзю бусурман болгъан 13 йыл болагъан заманда оьзюне. Мадинадан атасы Умар асгьаба булан бирче гьижра этген, Маккадан Мадинагъа гьижра да этген. Атасындан, Умар асгьабадан, къардашлар, Абдуллагь кёп яхшы затны уьйренген деп айта. Амма тек бары да яхшы затны уьйренген деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге десегиз, къардашлар, бу Пайхаммаргъа бек байлавлу адам болгъан, гиччи заманындан окъ Пайхаммар булан бирче де кёп тургъан ва шу Пайхаммар этген затны этип юрюп тургъан адам. Бу оьзю, къардашлар, бек берилген болгъан деп айта бу гьажны ишлерине, бир увлечённый деп айта, шу гьаждан шонча да бек увлечённый болгъан. Гьатта гьажны ишлерини илмусун, шу гьажны гьакъындан бары да асгьабалардан бек биле болгъан деп айта Абдуллагь ибну Умар. Бу бусурман болгъан заманда бек гьашыкъ болгъан къазаватгъа бармагъа. Оьзю гиччи яш буса да, гьашыкъ болгъан къазаватгъа бармагъа. Гьатта Бадр къазаватгъа барагъан заманда бу да къошулуп, Бадр къазаватгъа да барма айлангъан заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам муну къайтаргъан. Муну йыллары гиччи болмакъ саялгъа муну къазаватдан къайтаргъан. Сонг Угьуд къазават гелген. Онда да барма айлангъан заманда бугъар 14 йыл бола болгъан. Онда да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар ихтияр бермеген. Муну къайтарып къайтаргъан. Сонг да Хандакъ къазаватда, къардашлар, бугъар ихтияр берген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, бугъар 15 йыл болагъан заманда. Гьакъыл-балыкъ болгъан сонг бугъар изну берген къазаватда ортакъчылыкъ этмеге. Шолай яшдан окъ, къардашлар, гёресиз, къазаватгъа нечик гьашыкъ болгъан. Муну сыпатларын гьакъындан айта, къардашлар, бу онча да бек мутиъ болгъан, онча да бек Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам юрютген затны шу юрютюп тургъан, Пайхаммарны бир гёлентгиси йимик, шонча да шолай бек Пайхаммар айтгъан затны, Пайхаммар этген затны, баргъан ерин, токътагъан ерин шу Пайхаммарны арты булан Пайхаммар юрютген кюйде юрютюп гелип тургъан асгьаба. Лап да бек Пайхаммарны шу юрютген ишин юрютген асгьаба, къардашлар, Абдуллагь ибну Умар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу бир ерде, шу ерде эки ракаат намаз къылды деп эшитсе, билсе, шу барып шу ерде эки ракаат намаз къыла болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу ерде олтуруп дуа этди деп эшитсе, билсе, шу ерде олтуруп шу дуа эте болгъан. Бир гюн деп айта, бир гезик бу асгьабалар гёре муну, бир терекни дёрт де янындан айлана эки керен. Тюесинден шу терекни дёрт де янындан айланып гете. Олар, асгьабалар сорай, бу не маънасы, не затдыр муну деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам да шунда эки керен шулай айланып гетген эди деп айтып, мен де этемен деп. Гьатта бу гьажда да, гьажгъа барагъанда да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токътагъан ерде тюгюл эсе токътамай болгъан. Гьатта ёлда шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьажатын этмеге токътагъан ерлерде де барып олтуруп гете болгъан шонда. Олтуруп, олтуруп гете болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гьажатын этмеге токътагъан ерлерде де. Шонча да шолай бек шу къызын юрюте болгъан Пайхаммар. Эгер де оьзю эшитип къойса, асгьабалар бир Къуран, шу Къуран аятны охуйгъанны эшитсе, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Шу Къуран аятны эшитген заманда, къардашлар, йылай болгъан. Ва айтма да айта болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, Ибну Масъуд оьзюне шу Къуран аятны охуйгъан заманда йылай эди деп айтып, бу да йылай болгъан. Любой заман эшитип къойса шу Къуран аятны, йылай болгъан. Пайхаммар да йылай эди шу охуйгъанда деп. Гьатта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу юрюген ёлундан деп айта, шону къызлар, къызы булан юрюй эди деп айта, абатларын излей туруп, ким биле, мени абатларым да Пайхаммарны абатларыны уьстюне гелип къалса, ким биле, о совпадение болуп къалса, ким биле деп айтып, шонча да шолай баракатын излей болгъан, къардашлар. Гёремисиз, къардашлар, бу асгьабалар Пайхаммарны ёлун нечик юрютген, Пайхаммаргъа нечик мутиъ болгъан, къардашлар. Биз де муна ана шулай асгьабалардан Пайхаммарны шу ёлун, муна шу асгьабалар, озокъда, булар юрютген кюйде юрюп болмасакъ да, амма тек шулардан уьлгю алма тарыкъбыз. Шулай юрютгенде йимик юрютмеге биз де къаст этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Абдуллагь, къардашлар, бизге Расулуллагьдан бизин умматгъа, къардашлар, тюз кюйде ислам динни, илмуну, шариатны бизге, гёресиз, Пайхаммар этген кюйюне этип етишдирген, къардашлар. Гьатта бу оьзю, къардашлар, кёп гьадислер риваят этген. Пайхаммарны кёп гьадислерин риваят этген ва оьзю де шу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин, каламын айтагъан заманда да бек муштарлы болгъан, шону шу бир гьарпын сама артдырмайлы, яда бир гьарпын сама кем этмейли, шу айтгъан кюйюне етишдирмеге бек гьасирет, муштарлы болгъан, къардашлар. Гьатта асгьабалар, муну оьзюню заманындагъы асгьабалар, къардашлар, дуа эте болгъан Аллагьгъа: «اللهم أبق لنا ابن عمر ما أحييتنا لأننا لا نعلم أحدا على الأمر أول منه». Гьей, Есим Аллагь, сен, деп айта, биз сав бар, биз сав чакъы шу Ибну Умарны бизден алып къойма деп айтып тилей болгъан. Бу гетсе, деп айта, мундан дагъы, мундан бек билегени ёкъ арабызда деп айтып, шонча да шолай асгьабалар да тилей болгъан Аллагьдан шу Ибну Умар оьзлени арасында турсун деп айтып. Бугъар бир сорав гелген заманда, бир масъала булан бир сорав гелсе оьзюне гьатта, эгер де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан шо масъалагъа, шу оьзюню янындан илму болмаса, Пайхаммардан эшитген заты болмаса, «أنا لا أعلم» деп айтып, «Мен билмеймен» деп айтып жавап бере болгъан. Асгьабаланы айтылгъан асгьабасы именно Пайхаммардан авзундан шо масъалагъа жавапны эшитмеген буса, «Билмеймен» деп айтып, оьзю гьукму чыгъармай, шолай жавап бере болгъан. О сорайгъан адамлар да сююне болгъан. «Ибну Умаргъа сорагъан эдим, жавап берип болмады» деп айтып, «Магъа жавап бермеди» деп айтып, шолай бир сююне болгъан. Гьатта бу айта болгъан, къардашлар: «Гьей инсанлар, сиз, — деп айта, — мен билмейген затгъа жавап берип, мени, бизин аркъаларыбызны жагьаннемни отунда кёпюр этме сюемисиз?» — деп айта болгъан. Ибну Умар булай фатва берген эди, жавап берген эди, булай деп айтгъан эди деп айтып, билмеген затгъа, «Сиз бизин аркъаларыбызны жагьаннемде кёпюр этме сюемисиз?» — деп айтып, шолай жавап бере болгъан. Бир гезик, къардашлар, Абдуллагь ибну Умар тюш гёре. Бу оьзюню тюшюнде къолунда бир зат, оьзю де ажайып бола бу тюшюне оьзюню. Къолунда бир гиччи зат болгъан деп айта, не зат экенин эсгермей. Бир зат къолундагъы шу женнет ичинде бир ерге учмагъа сюе. Гьатта бугъар экев гелип муну жагьаннемге багъып элтмеге сюе. Сонг бир башгъа адам гелип муну Ол эки де адам, малайик геле деп айта. Малайик гелип, бу эки де адамны къувалап, бугъар бурулуп айта деп айта: «Сен къоркъма», — деп айта. Шолай шу тюшюнде гёрюп, айыгъып, бу муну хабарлай Хафсатгъа, бу баягъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны агьлюсюне, Пайхаммаргъа етишдирсин деп айтып, оьзюню тюшюн бу къызардашына хабарлай муну. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа етишген заманда айта Пайхаммарыбыз: «نعم الرجل عبد الله لو كان يقوم الليل», — деп айтып, «Нече де яхшы гишидир шу Абдуллагь, эгер де гече туруп ибадат этемисе», — деп айтгъан. Шондан сонг, деп айта, къардашлар, Абдуллагь, мен, деп айта, Пайхаммардан шулай эшитген сонг, битти, къоймадым, деп айта, гече туруп ибадат этмекни. Уьйде болсам да, сапарда болсам да, къайда болсам да, гече туруп ибадат этмекни къоймадым, деп айта. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммарыбыз бир намёк бергендокъ, шону алып, сав оьмюрю шону юрютдюм, деп айта. Сонг да дагъы да къарагъыз, къардашлар. Эгер де, деп айта, яссы намазны жамаат булан къылмай къойсам, деп айта, шу оьзюне бир наказание, бир штраф йимик оьзюне, сав гечени ибадатынан оьтгерген, юхламай, деп айта. Шу яссы намазны жамаат булан къылмай къалгъангъа. Къарагъыз, къардашлар, бу гече ибадат, туруп ибадат этмекни къоюп къойсакъ да, къардашлар, бу бизин арабызда бек къыйын деп эсиме геле бу сагьат. Кёп аздыр деп эсиме геле олайлар. Амма шу хотя бы жамаатгъа, къарагъыз, къардашлар, бир жамаат намазны файт этмек саялгъа оьзюн нечик бир штраф, оьзюне бир наказание тута болгъан. О саялгъа, къардашлар, хотя бы жамаат намазгъа къаст этме тарыкъбыз. Гёресиз, асгьабалар нечик бек гючлю тута болгъан жамаат намазны. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин иманыбызны артдырсын ва жамаат намазны сыйлайгъанлардан этсин, я Аллагь, шулай асгьабалардан уьлгю алып. Бу оьзю, къардашлар, бек чомарт адам да болгъан. Муну заманындагъы Айюб бну Ваил деп айтагъан гиши хабарлай. Бир гезик шу Ибну Умаргъа 4000 диргьам берди деп айта. Бирев садагъа этип берген, нечик берген, бугъар бир 4000 диргьам етишдирген. Ва дагъы да бир къатифат деп айта, бир къумач гесек, бир багьалы къумач болгъан ошай, о бархат деп эсгере. Шону да берген. Сонг тангаласында, артындагъы гюнюнде къарайман дей, Абдуллагь базарда борчгъа ем ала дей. Тюесине борчгъа ем ала. Ажайып болуп, муну агьлюлерине сорадым деп айта. Я, сизге 4000 динар алып гелмедимми дагъы деп айта. Олар алып гелди деп айтгъан. Шо къумач да бар эди деп айта. Тек шо Абдуллагь деп айта, шо 4000 динар оьзюне етишгенде шо еринден турмады деп айта, шону барысын да пакъырлагъа уьлешип тюгюл эсе. Сонг туруп чыгъып гетди деп айта, шо аркъасында шо чит гесек де бар эди деп айта, гелгенде шо да ёкъ эди деп айта. Къайдадыр деп айтып сорагъанда, бир пакъыргъа ёлукъгъан эдим, шогъар бердим деп айта. О заманда бу Айюб, къардашлар, баягъы ажайып болуп сорагъан чы дагъы. О заманда бу Айюб бек сююнюп айтгъан, къардашлар: «من كان أستاذه محمد وأبوه عمر إنه لعظيم». Кимни устазы Мугьаммат буса деп айта, ва атасы да Умар буса деп айта, нече де уллу адамдыр деп айтгъан. «وكفء لكل عظيم», любой уллу адамгъа да тенглик этеген шолай сыйлы адамдыр деп айтып, шо бир, бу баягъы пайхаммардан, бары да оьзюню яхшылыкъларын бары да пайхаммардан алып, атасы да Умар асгьаба болгъангъа шулай бир ажайып этип айтгъан дагъы, къардашлар. Сонг оьзю деп айта, бу чомартлыгъындан къайры юреги де бек Аллагьгъа бакъгъан якъдан бек таза адам болгъан. Гьатта дюньядан юреги таза адам болгъан деп айта. Муну деп айта, дюньясы юрегинден чыгъарып, дюньясы къолуна тутгъан эди деп айта. Шонча да шолай, шону юрекде дюнья болмагъан деп айта, дюньясы муну къолунда болгъан деп айта. Бу оьзю бек пакъыр болмаса да, олай пакъыр да тюгюл эди деп айта. Гиччирек сув савдюгер булан, булай доллана болгъан, савдюгер булан акъча да къазана болгъан, тек къазанса да шону барын да садагъа этип къоя болгъан. Гьатта байтулмалдан бугъар зат геле болгъан. Байтулмалдан бугъар ожакъгъа, уьюне ашгъа, сувгъа акъча бере болгъан. Шонча да шолай оьзюню къазангъан акъчасын къоймай болгъан бу ерде. Шолай сыйлы, чомарт асгьабалардан болгъан, къардашлар, Абдуллагь. Муну бир къурдашы бугъар бир керен янгы опуракъ алып геле. Хурасандан бугъар бир янгы опуракъ да алып гелип: «Я Аба Абдуррагьман», бу уланы болгъан Абдурагьман деп, «Эй Абдурагьманны атасы, мени гёзлериме сююнч гирер эди. Ай, сююнер эдим», — деп айта, «эгер де сен шу эски опуракъларынгны чечип, — деп айта, — шу мен алып гелген янгы опуракъны гийсенг», — деп айтгъан. О заманда бу сорагъан огъар: «Дарайданмы?» — деп айтып сорагъан. «Тюгюл, — деп айта, — бу мамукъдан, хлопокдан этилген», — деп айтгъан. «Валлагьи, гиймесмен», — деп айтгъан, къардашлар. «Я неге?» — деп айтып сорагъан заманда: «قال: أخشى على نفسي أن يجعلني مختالا فخورا», — деп айтгъан. «Мен, — деп айта, — шу бир янгы опуракъны, къарагъыз, къардашлар, шу янгы опуракъны гиймек булан мен напсымдан къоркъаман, магъа базынмакълыкъ, оьктемлик гелип къалар деп айтып, напсыма шондан къоркъаман», — деп айтгъан. Бир янгы опуракъ гиймек булан, къарагъыз, къардашлар, асгьабалар. Амма бизимсе чи, къардашлар, гьар йыл тюгюл, къышда бир янгы опуракъ, язбаш геле тура, янгы затлар алма тарыкъ уьстюме, яз гелгенде янгы затлар алма тарыкъ уьстюме. Йылда дёрт керен сама янгы опуракъ алабыздыр уьстюбюзге. Тюгюлмю дагъы, къардашлар? Ва нечик арив, арив, ошай, ошай, ва нечик аривдюр. Къарагъыз, къардашлар. О бизин уьйдеги агьлуларыбызны гьакъындан айтмайман. Бир керен, эки керен гийген сонг, яни, уялмай, бир дагъы гиеменми мен муну, бир тойгъа гийген эдим, дагъы да гийип бараманмы деп айтагъан. Шолай чы тюгюлмю дагъы? Бу оьктемлик, биз булай болсакъ, къардашлар, оьктемлик тюгюл, базынмакълыкъ гелип къалмакъ къайдагъы затдыр, къардашлар. Шо оьктемликни де, базынмакъны ичинде батылып къалажакъбыз, къардашлар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Бу дагъы да ондан къайры, къардашлар, бу уьйде бу гардеробну тизмек булай уллу кёп. О, къардашлар, исраф болуп да токътай. Исраф да гьарам, къардашлар. Артыкъ зат исраф бола, къардашлар. Абдуллагь айта, къардашлар: «والله لا يحب كل مختال فخور». Аллагь оьктем адамланы, базынагъан адамланы Аллагь сюймей деп айта. Муну бек сюеген оьзюню къарабашы болгъан. Онча да бек сюе болгъан деп айта о къарабашын, ону бир гюн бу азат этген. Бу къарабашы бугъар нечик азат этген десегиз, бу къарабашы бугъар бир Къуран аят охугъан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», деп айта. Сиз, деп айта, сиз яхшылыкъгъа етишмессиз, деп айта Аллагь Къуранда, эгер де сизге лап да сюйкюмлю затны Аллагь ёлунда харжлап тюгюл эсе, деп айтгъан. Шо Къуран аятны охугъандокъ шу къарабашы шуну, онча да бек сюеген, лап да оьзюне сюйкюмлю къарабашын шо сагьатында азат этген. Шону азат этмек булан оьзю умут этип, Аллагьдан бир яхшылыкъ болар деп айта. Бу оьзю, къардашлар, Абдуллагь ибну Умар оьрлюкню, пачалыкъны да олай, бийликни, олай затны да сюймей болгъан, къардашлар. Гьатта Осман асгьабаны заманында, разияллагьу ангьу, Осман асгьаба бугъар къади болмакъны, къади бол деп айтып тилеген. Алдынгъы бу судья, къади бол деп тилеген Осман асгьаба халифа заманында. Бу жавап берген, бу огъар бир узру табып, болмайман деп айтгъан. Я амирил муъминин, деп айтгъан. Гертиден де къазилер, къадилер деп айта, уьч тюрлю бар. قاض يقضي بجهل, билмей туруп гьукму чыгъарагъан, оьзю билимсиз, билмейли гьукму чыгъарагъан къади деп айта. Ол жагьаннем агьлю деп айтгъан. Сонг да экинчиси, оьзю якъ тутуп, биревню биревден артыкъ этип, тюз кюйде тюгюл, шо несправедливый деп айта, шолай гьукму чыгъарагъан къади деп айта, шо да жагьаннем агьлю деп айта. Уьчюнчюсю де о герти ижтигьат этип, тюз кюйде гьукму этип, гьукму чыгъарагъан къади, о да женнет агьлю деп айтгъан. Сагъа Аллагь булан тилеймен, геч къой деп айтып, шолай Осман асгьабагъа шо отказ этген, шо къади болмагъа. Сонг Али асгьабадан гелген болгъан, Али асгьаба заманында Сирияда, Шамда, къайда бир ерде бир пача болма тарыкъ болгъанда да, шогъар да шолай рази болмагъан, шогъар да отказ этген болгъан. Муну оьзюню, къардашлар, яшаву, гиччи заманы, яш заманы Абдуллагьны, къардашлар, пайхаммарыбызны янында гетген. Уллу заманы оьсген сонг, эргиши болгъан заманында асгьабаларындан бирче оьтгерилген. Гьатта муну Умар асгьабаны да, бу Абдуллагьны да, бу атаны да, баланы да, буланы тенглешдире болгъан сыйлылыкъ ягъындан. Асгьабалар айта болгъан, къардашлар, Умар асгьабаны заманында Умар асгьабагъа тенглик этегенлер бар эди деп айта. Амма Абдуллагьны заманында огъар тенглик этегенлер болмагъан. Шолай сыйлы асгьабалардан болгъан, къардашлар. Бу оьзю Мадинада гечинген ахырынчы асгьаба, къардашлар. 83-нчю йыл гьижра булан. Басрада гечинген ахырынчы асгьабаны эсгере мунда, 91-нчи йыл, Анас бну Малик, къардашлар. Сонг Саид бну Мусаййиб деп айтагъан гиши айта, къардашлар, къарагъыз. Лав, эгер де, деп айта, мен бирев женнет агьлю деп айтып шагьатлыкъ эте болгъан бусам, деп айта, валлагь, шо мен биринчилей шу Абдуллагь ибну Умар шу женнет агьлю деп айтып шагьатлыкъ этер эдим деп айтгъан. Неге? Акъыллы айта: «Саламан алайгьи тифлан ва саламан алайгьи рижлан». О яш заманында саламат, таза эди деп айта, ва уллу болгъанда, эргиши болгъанда да саламат, таза деп айта. Къардашлар, бизге бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны тюз ёлун гелтирген асгьабалар, къардашлар. Бизге ислам динни етишдирген асгьабалар, къардашлар. Булар бизге Пайхаммарны ёлун гёрсетген. Бизде булар юрюген кюйде, бизге булар гёрсетген кюйде, булагъа мутиъ болмагъа бизге тийишли, къардашлар. Неге? Булар бизге Пайхаммарны ёлун гелтирген тюз кюйюнде. Любой устаз болса да, гьалиги замангъы ким болуп къалса, нечакъы сыйлы адам болуп къалса да, бирев де гьалиги заман Пайхаммардан сонг асгьабаланы сыйлылыгъына бирев де етишип болмай, къардашлар. Неге? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси де бар. Онда, «Мени асгьабаларым, — деп айта, — кёкдеги юлдузлар йимик. Сиз оланы къайсына да табиъ болсагъыз, сиз, — деп айта, — тюз ёлгъа тюшерсиз», — деп айтагъан Пайхаммарны гьадиси де бар. О саялы, къардашлар, бу гьалиги бизин заманда бек телевизорлардан болсун, интернетден болсун, бу артистлер болсун, бу боецлер, футболистлер, не билейим, шу бары да мода болсун, любой, бизге кёп жугьутлар оьзлени ёлун гёрсете, биз оланы модасында, оланы гийинивюнде, оланы ёлунда, оланы айланышында биз олагъа къарап уьлгю алмагъа, къардашлар, бизге ярамай. Бизге уьлгю, къардашлар, бизге уьлгю бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны ёлу, шону ёлун юрютген асгьабалар бизге уьлгю, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин иманларыбызны, такъваларыбызны артдырсын. Шу асгьабалар юрютген кюйде болмасакъ да, шулагъа ошап юрюмеге Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да тавфикъ берсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.